Halo sahabat kicau mania, pada kesempatan kali ini saya akan mencoba eksperimen untuk melepaskan atau merilis burung ini dengan cara membuka pintu dari kandang ini. Dia akan lepas teman-teman, dan kita akan coba. Oke, sebelumnya jangan lupa untuk subscribe ya, agar channel ini bisa berkembang. Oke, langsung saja kita akan testing teman-teman ya.
Ya teman-teman, ternyata burung belac ini tidak mau keluar dari sini. Ya kita langsung riliskan saja di sini teman ya. Oke, kita di bawah. Dia menjadi patung panas senun ya. Dia bangun. Dia tidak sadarkan diri. Bangun. Ya. Dia sudah terbang teman-teman. Ya sudah terbang. Bye-bye. Oke, semoga dia bisa mencari makan dan lebih bebas lagi. Oke, terima kasih. Bye-bye.